Nos tambe tin Chef Charbel Hayek cu nos den cas aki na Mercat. Hopi hende por ta conoce Mercat como La Vista. Esaki a cambia 9 luna pasa den un restaurant y un concepto completamente nobo. Awor aki Mercat ta un concepto mediteraneo. Y cu esaki nos a invita Chef Charbel Hayek, ta originalmente di Lebanon, kiermen den Mediteraneo. Anto ta treciendo cu ne un portfolio grandi. E ta e Season 5 winner di Top Chef Middle East. Hopi di nos conoce Top Chef como un show di Netflix, kiermen algo sigur renombra. E chef aki tin su mes restaurant na West Hollywood y awor aki nos tin den cas como invitado pa asina bin y presenta algun di su dishes nan aki na Mercat. Diabierna nos ta cuminsa cu un anochi di six course dinner y wine pairing. Esaki tambe ta un anochi fabuloso, caminda nos ta invita pueblo di Aruba y bishitantenan pa join nos. E ta cuminsa for 6:30 di atardi aki na Mercat y e prijs ta 145, si mi no ta pa persona. Anto, e di dos anochi nos tin awor loke ta un four course dinner. Tin e posibilidad di wine pairing si ta desea. Esaki lo ta na $5 pa persona. Tambe ta cuminsa 6:30. Kiermen nos ta invita pueblo di Aruba. Esun cu kier bin disfruta di un tiki di sabor na Mediteraneo, kier purba algo nobo, kier bin conoce un chef, cu ta bisa un celebrity chef. Ta mas cu welcome, mas cu bon bini. Por contact nos na 520-6648 of tambe por haya nos riba Instagram, Facebook, riba Aruba Marriott su profile, anto puntra nos di eventonan aki. I mean, Friday we're gonna be doing six course menu, and it's gonna be a fine dining experience with wine pairing, and it's gonna be dishes coming from dishes I did on Top Chef and dishes I created, signature dishes at my restaurant, and it's gonna be amazing. So hopefully you enjoy. So on Friday we're gonna start with like a tuna tartare tartelette served with avocado and wasabi. Second dish gonna be onion dish. This is dish I did on Top Chef. It's onion with chicken jus and pomegranate molasses. And then third dish gonna be a cuttle egg, which is steamed egg topped with brown butter hollandaise and mushroom. And the fourth dish gonna be a black cod with snap peas and vin jaune sauce. And then the main course gonna be Australian wagyu with mashed potato, carrot, and tamarind beef jus. And we finish it with some strawberry and basil filo mille-feuille. So whoever would love to join us, we're always gonna be happy to have you guys and happy to share my cuisine with the world.